To, aphrangsi pini dak kachetong rat do-an aphan tame neli akero pilo lapen anparke pini dak Duarbagori Press Club bitung atum aphan tame itum akar-i pen, itum akechopha ateng pen, atum kevang kan apot suri suri alangtum aphan tame akero pi parpiklo. Si pini itum dak Betbari mate Rongsanti dak itum parong pho anbak arat pen itum so press meet kephan nangkok mate nelitum akechopha ateng pen. Pini itum dak kachingrum nangkok athe ke lapuson helo. Pini council keja atum mate pu angsong CM, EM, lapen anpar tame local MAC Richard Tokbi, alangtum nelitum rong pho arat atum aphan kedam kevang aphan mesen atovar mi nangji pu nelitum akar-i kehang ateng pen, alangtum nelitum akachiningri ateng pen, alangtum nelitum aphan kanghon pen labangso Mahatma Gandhi National Rural Employment pu labangso scheme pen nelitum aphan kedam kevang atovar aphan nelitum aphan pilo. Bonta labangso tovar nelitum aphan nangpanong pilor, pini political keja atum angbong pen tame ilitum aphan rong aphan development aphan pusi nelitum aphan nangpanong pilor pen nelitum aphan dak labangso scheme ke nelitum aphan nangpidetlo setame pini apor abang ke nelitum labangso dak Betbari arong aphan kalidet pensi ako arong kaprek Rongteke labangso akam keklem kethekdam lok pen apotsi nelitum pini ning samsedetlo. Lasi labangso aputhak abangsi pini itum press meet nelitum phan nangkok. Lapen pini dak itum parai rong pho dak sose nelitum labangso kachingrum pensi nangtum aphan phan nangkoklo, labangso alamsi kachingvai aphansi pini nelitum chingrum nangkoklo. Dak Duarbagori constituency VDC chairman, lapen anpar tame dak local MAC Richard Tokbi, lapen CM EM atum aphan tame nelitum ako kachiningri thule thot abang ke, labangso akam abang ke ako nelitum aphan nangklem pivek nangji pusi nelitum pini labangso rat hoi pen nelitum akachiningri pon do thulo. Lasi nelitum pini dak kedamtang an tame nanglitum alongsi nelitum ta cherap chetudun bomlo. Lasi pini thot setame ako nangtum aphan kachiningri thule thot abang ke dak Duarbagori MAC lapen ke VDC alangtum setame nelitum aphan nangrap pidunvek nangji, lapen nelitum aphan nanglang pidunvek nangji. Kali lapu tangte pini kedamtang an tame nelitum nanglitum alongsi nangcherapdun bom, nangchetudun bomlo. Jongsi labangso pen nelitum aphan ba nangpangkreve pulote nelitum ta non kevang kelang abang ke kacherap kachetu abang ke nelitum ta kesung dokokpo, thekthedetpo. Lasi un-an abang ke nanglitum tame labangso akam aputhak abang ke nangkapasek sesi aphan ke nelitum aphan nangbor-i pidun nangji lapen nanglang nangcherap nangdun nangji pusi kethe keding atum aphan tame nelitum chiningri padi krimlo. Lapen party me kedo kelak thangnat party jahon plak pepin pusi nangtum chipulo. Nanti la nelitum non ateng nelitum aphan nangke lason nangkepi ason nangkeplak pon mate nangpatang pe-et kadokave pute nelitum kevang kelang koso step si nelitum deng ponpo. Jongsi penang la nelitum aphan kechak patai dingpiklo seta nangpatangpi thekthedet pulo tangte kedamtang an ke nelitum labangso sorkar alongsi cherap chetudun bomlo. Seta nangpatangpi pedet pulote nelitum ta akaprek atovar matha nangkok. Nelitum aphan sorkar pen belong ta nangpilo, setame nelitum aphan nangpatangpi pedetlo. Lapen ali setame nelitum aphan nangpilo, setame labangso ali seta along kaprek si nangpon pedetlo. Kedamtang an abang ke nelitum labangso sorkar alongsi cherap chetudun bomlo. Setame pini arni an tame delong ta nelitum aphan nangpatangpi pedet. Lapen ali le nangpi setame along kaprek pondet apotsi nelitum ke ningduklo, lasi non kevang kelang jongsi nelitum aphan nanglangledet, nangkeplak kebeng dokok pulo tangte nelitum abang ke laso sorkar along abang ke cherap chetudun thekthedetpo. Lasi puthot arleng kethe atum aphan nelitum akachiningri abang ke lahelo. Puthot nelitum aphan nangjinso thura, delong setame nangpatangpiji aphan, lapen ali setame mesen pen labangso ali nangkeklemvekji aphansi neli ahin pen, nelitum ahin pen chiningri. Nelitum jongsi nanglangledet pulote nelitum ta non kevang kelang abang ke nelitum ta nangcherap chetudun thekthedet.